alamthe abangke lapulo. Nelitum aphan security service do pu, dak Karbi Anglong security service do pu nelitum than nangpaklang pen, nangthan pen nelitum anuttin akorte, anuttin ik marli atum an sitame nelitum nening aronglo je Karbi Anglong security ta dolo pulote itum isi avarsai akimi akejoi itum dopo, bang adet ke itum damjoklotpo pusi nelitum anuttin akorte ik marli atum anta nelitum akhanlo. Bonsitame sar atum nangpulo tender kejok aphan security asakuri nanglitum klemji pulote tender kejok aphan poisa 10,000 inut along pen pinangji pu. Sitame nelitum anuttin sitame laso 10,000 atangka ta nelitum pilo, interest pen choram chot choram chot sitame nelitum pilo. Dress aphan ta nangpo ta dress aphan anta nelitum pilaplo. Sar atum nangkehang an ke nelitum laso atangka pilaplo. Bonsitame nelitum ningkan isi chonghongdet pen sitame laso security asakuri non anta anuttin ta kelong avepin la. Lasi nelitum ning dukpiklo pini. Nelitum pini ning dukpiklo, laso nelitum pini nening keduk alam ke nelitum pini an ke nelitum ulai nangchechaklo. To, nangtum aphan netum la March 28 arni ke netum tangka nangchevoipo pu alam ta sar atum nangchepulo, lasi to nelitum ahok bon pusi nelitum ke halaso arni sitame nelitum kroidun hoklo. March 28 arni nangpipo, tangka nangchevoipo pulo po. Itum anuttin sitame chonghong nang pusi nelitum chonghonglo. Anuttin sitame pini March 28 nanglelo, pini ta nelitum aphan tangka ta nangvoi thekthe, sakuri lipu ta nangpi thekthe. Lasi agreement la, la, la. Agreement la. Lahelo sar atum agreement. March 28. Laso agreement emantu si chito. Laso agreement ke 18 ajo lo nelitum chito. 18 ajo. 18 ajo si kachito. 18 March hai. 18 March. Non 18 March si ajo si kachitoklo la. Lasi March 28 abang ke nelitum laso tangka nangchevoipo pusi dak agreement le chitoklo. La agreement ateng, la agreement chitok kan ke lake agreement ateng si bosan nangchevoi nangpo ini alo mute ke lake. Kan inghong helo. Inghong helo. Ini alanglitum, nelitum aphan la-an atime nangpinai pule di. 28 arni nelitum nangchipipo pusi nanglitum un si, dak agreement itoklo mati di. La pulote alanglitum un si agreement chitok nang ke laso arni masi nangpi nangpo ke. Agreement ateng si badun nang ba rule to rule lo mati lake di. Non ta press hang, kehanglo pute poisa nanglongle pusi neli than. Lason si nang ke. Hang pu mang ke, hang, ata hang, nelitum hang ke, nelitum ke, rong ilong long non, kami ta hang peki pusi nelitum ta nanglitum nang hang nangkok lo ke. Kami ke alanglitum ta chitok nang lo me, 28, 28 do lake non nang agreement ateng lo pulote di. Nang ke chinghong ta. 28 non la. March 28 pulo. March 28 pulo, ke poisa nangpi ke mo. 2023, March 28 puson lo cheplang ko. Oh, to, bisa sing tung te lo. Abatai ungpik lo. Pini abang ke, ko nelitum nangklemlo, ko poisa nangchehanglo, ako adet sitame nelitum nangpidunlo, hala 18 ajo. 18 ajo nelitum hem idam baji 9 nanglo hem ili. Anke laso sitame non kachitok ke, mane dolil pakthom anlo kachitok, halaso ta kechokche, anke methang poisa kechoche aje pen chirunglo. Chirung pen laso dolil chitok ta nelitum 4000 lo chirung chirung si. Lasi ako laso abang ke jongsi nangpi-ekthe pute nelitum nangklem aling nangklem mon puja lo. Lasi ako pini ta mane vangve la paya lo, staff kadokave ta vangve, non MD sir inutvet lo dak kedo abang ke. Asar atum amen ke lason lo, MD ke Bimol Killing lo, lapen Sonju Terang, labang Tarabasa, anke Horen Terang, Rocky Bey, lapen Mongol Phangcho, lapen Horen Teron. Alanglitum helo kacherapdun atum ke. Richard Teron. Lasi alanglitum pen jongsi nelitum aphan ako non ason mane nangbithu-olang mate laso poisa chebek-be pulote nelitum ke akachisong sitame ingtontelo. Lasi nang chohang nangkok athe ke je nelitum poisa chehangbomlo. Dak poisa chehangbomlo, halaso arni ta agreement chetoklo je 28 arni ke nangpivekpo pu jasi agreement la chetoklo. Amatsi non abang ke puthulo, la MD abang puthulo. Pini ke nangpi un-e, lasi nanglitum ajat tame nangklem tame nangklem oi pu jasi pu. Lasi amat nelitum abang ke nanglitum aphan nangchohang nangkoklo alam abang ke. Lalo. Lam sang mene puni ko si mane. Oh, mane dom pen jasi lake nangputhu rong ya lo mane. News pidet pule poisa ta nangpipe pusi. Oh, news pidet pulote poisa ta nangpipe pu lasonsi nangputhu rong ya jo. Kether jasi do nangklem rong, nang blackmail rong ya. Lason ja. Lasi agreement apot abang ke lalo ho.